Izithakazelo zakwaCele, Cele, Ndosi, Mkhokheli, Nombedu, Dubandlela, Khumbuza, Nkomo kayivuswa, Nkomo sengilele, wayisengimili yakhahlela, Siqunga esihle singahlalwa nyoni, Siqunga esihle sizalela masakabule, Mkhokheli wakhokhela isizwe ogqilazweni, wena kalanga, wena kazwana, wena kasodi, wena kanqumela, wena kamaganga, wena kasiqunga, wena kanombedu, wena kandosi, Vico akagezanga ubuye nensile emfuleni ngoba ethemba ukugeza ngobisi, Magaye, Mande kaVico, Magaye kaVico, Magaye ongangolwandle, Ndosi omkhulu, Cele, Nkosi ayiqedwa.